Muaj ntsoog nrooj raws li qhov nej hnov no xwb, teb chaws no ces muaj yij, muaj liab muaj cuam kawg. Ib lub ntxiv, tab tom tau plaub lub na, ib lub nyob pem no na, tab tom npaj ib lub ntxiv. Tag nrho cov nploos tau pes tsawg tus? 16 tus los? Cov nploos tau 16 tus raws li nej hnov qhov ntawm no. Ib lub pob tawb nej ntim tsawg tus? Los, raws li nej pom qhov ntawm no yog ib yam li hais tias muab rau tej kem tej kem uas raws li no na. Ntawm no yog ib kem nyob rau hauv qab lawm, zoo li lub no ntag. Ces muab quas tej theem tej theem raws li qhov nej pom no na. Ces mam li muab nploos rau hauv ib hoob no. Tam sim no los txog tsev lawm, peb muab cov nploos coj los mus faib ib leeg tau plaub tug raws li qhov nej pom ntawm no. Dab los txog twb haj dab tuaj khaj. Los txog tsev lawm na qhov no na. Ntim os, ntim tam sim no, nej nyob tos peb na. Raws li qhov nej pom no, ntes sib faib ib leeg ob peb tug, ntsaws nkaus hauv hnab lawm ntag. Ntawd muab has kawg nkaus lawm. Ua li ntawd xwb. Li no lawm. Ib tug zoo nkauj tiag tiag. Cov yawg no sam sim tab tom faib nqaij uas hnub no peb yuav los mus tsev, yog li ntawd peb tab tom los faib nqaij ntawm no. Peb pawg tom ntej no thiab ob pawg tom qab no ces yog tsib pawg, peb muaj tsib leeg. Cov no yog peb cov zaub cov mov peb tab tom kiam yuav noj ib pliag tom ntej no peb yuav los mus tsev. Tab tom khaws cov nqaij uas tej twb pawg uas faib rau ntawd lawm, yog no yog yawg xub khaws tshaj plaws. Kuv pom pawg loj, kuv twb khaws. Pawg loj ntag. Niag thaij duab no yeej xav yuav pawg loj tab sis yog no tab tom sam sim khaws nkaus pawg nqaij lawm ntag na. Koj puas xaiv pawg loj los xaiv pawg me xwb yog? Los. Neb lam tseb ib nyuag pawg me pem koj kuv xwb. Ob nyuag no ob lub siab mas xav yuav ob pawg loj. Nkawd khawb cov nqaij no nkawd khawb ib lub qhov rau hauv na, ob nyuag no na, ob nyuag faib na. Nkawd yog ob tug faib lawm nkawd tsis zoo ua cas. Ntim tag nrho tau npaum li no xwb. Thaum uas tso tsheej pawg mas zoo li ntau thiab tab sis thaum faib los lawm ib leeg tau me ntsis xwb. Tseg ob pawg loj rau nkawd thiaj zoo siab lwm zaus nkawd thiaj coj peb tuaj nrhiav noj lauj. Tab tom khaws nqaij, cov nqaij muab faib tas, ob tug twb los khaws tas lawm nws tseem thaij duab, tam sim no nws ho los khaws. Ces tshuav wb ob tug uas faib, lawv tseg ob pawg me zog pem toj no rau wb, wb mam li ho mus khaws na. Tshuav ob pawg no nkawd yuav los mus khaws cov nqaij. Ob nyuag no yog mus pha nkaus xwb na. Ob nyuag no yog ob yawg nais phas uas tua nqaij ncaj ncaj. Koj pawg me tab sis mas koj pawg ua ib lub qhov taub hauv os. No pawg tau ntau rau na. Peb hlub nkawd thiab peb muab rau kuv tau thaij los lawm. Tus dej no ntws nkhaus tshaj plaws li thiab, thiab ntu no yog ib ntu uas nqaim dua txhia ntu me ntsis. Tus dlej no yog dlej nab thwm. Thaum Thaum no yog thaum uas peb sam sim yuav rov qab los mus tsev, yog li ntawd thiaj muab thaij me ntsis rau peb tau saib. Pem no yog lub hauv dej uas dej Nab Thawm ntws los. Tam sim no los txog tsev lawm, peb muab cov nploos coj los mus faib ib leeg tau plaub tug raws li qhov nej pom ntawm no. Dab los txog twb hab dab tuaj khaj. Los txog tsev lawm na qhov no na. Ntim os, ntim tam sim no nej nyob tos peb na. Raws li qhov nej pom no, ntes sib faib ib leeg ob peb tug, ntsaws nkaus hauv hnab lawm ntag. Ntawd muab has kawg nkaus lawm. Ua li ntawd xwb os. Li no lawm. Ntsaws nkaus hnab. Ib tug zoo nkauj tiag tiag. Kev tuaj mus laj hav zoov mas yeej tuaj nyuaj kawg nkaus, dej loj dej me los tau hla tuaj mus li lawm. Txoj kev no yog txoj mus lub zos Pham Mees yuav mus rau Thaj Thoom na. Nyob txoj kev lawv nyuam qhuav nrau tshiab xwb, yog li lub caij ntuj nag no tsis muaj tsheb mus lawm, lawv sawv daws thiaj tau mus ko taw. Tej niam txiv kwv tij neej tsa thiaj li mus ko taw li no, yuav mus ib lub zos rau ib lub zos los yog mus ko taw lawm xwb, vim tias ntuj nag no tsheb puas tag lawm. Cab npua hla dej lawm. Cov paj ntawm no yog ib co paj hmab tawg tau zoo nkauj kawg nkaus li. Lub caij no yog lub caij ntuj nag lawm, yog li tej paj hmab paj ntoos tab tom tawg thiab tawg tau los thiab tshiab tshiab npaum li qhov pom no. Sawv ntxov mus yawg Hmoob loj, Hmoob mag ntses ntau kawg li thiab na. Mag tau tib co ntses ntxim ntxim qab xwb. Ob tug tsis pub noj yuav ua laj ua na. Tsis laib laj noj ntag na. Lub pas me ntiav tsis tob heev li. Daws tas los muaj peb plaub lus thiab tsib lus na. Txhom ntses lawm ntag tam sim no. Yog no tsis keej dej ploj thaum twg nqo dej thaum ntawd li. Hauv tej no ntses yeej coob tas tas li ntag. Tus tua los kuj tua na, tus txhom los kuj txhom li. Cov no hais txog txhom ntses xwb ces yeej keej kawg nkaus li, caum nab qa los keej tas tas li thiab. Laib lawm ntag na cov no. Ploj hav dej ces yog ploj tau ntev tas tas li. Ploj mus txog Pham Yas tua tau ob peb tug mas mam ua ib zaug tawm xwb na. Laib lawm ntag na, cov no laib ntses lawm ntag. Tej dej no mas yog ntshiab thiab muaj ntses kawg nkaus li. Pas dej tob kawg kiag li tsam no. Ploj rau lawm tsis paub tawm los li na. Ces no ib txwm txhom ntses li no yeej keej kawg nkaus li. Txhom ntses yeej yog tias txhom tau lom zem kawg nkaus, ua ntej yuav tau ntses noj yeej tsis yooj yim, yeej yog tiv no, tiv no npaum ub npaum no li, raus dej heev tag npaum no thiaj tau noj. Ib tug tshuav ntej ces ib txhia khaws lawv qab li no xwb. Txhom ntses tau lom zem kawg nkaus li. Lub neej nyob toj siab yeej lom zem npaum li no na, lub caij mus liaj ua teb kuj mus lawm. Lub caij ua liaj teb tag lawm, kuj tuaj nrhiav noj raws tej hav dej raws tej hav zoov. Tej ntses hauv no yog txhom tau coj mus ci thiab hau noj qab rog qab kawg nkaus li. Yog li peb Hmoob lub neej toj siab kam nrhiav noj nrhiav haus, kev yuav siv nyiaj yeej yog tsawg kawg nkaus li vim hais tias xav yuav los tsis muaj tab laj rau yuav thiab. Ho tsis tas li los tuaj nrhiav li no xwb yeej tau noj lawm tsis tas yuav rho nyiaj rho txiaj mus yuav. Laib tej tug ntses noj quav zoo nkauj kawg nkaus li. Hais kawg kiag na ntxim qab tas tas kiag li. Yog coj mus hau tau mas yeej tsis nco qab tham lus tag nrho na cov zoo li no. Lom zem kawg nkaus, txhom ntses mas muaj ceem tas siab nrho. Cov qhov cav hauv no ntses coob kawg nkaus li na. Ntses loj kawg kiag li, yeej ntes laib coob tus kawg los. Haib kawg nkaus na. Ib sij loj ib tug hauv los xwb. Ntes lawv tej tug ntses tuaj kub haib kawg nkaus li. Yog no yog ib yawg txhom ntses keej tshaj plaws li na. Txhua tus ntses twg yuav tsum yog yawg txhom laib nkaus xwb. Yawg no mus txhom lawm ces yeej tsis dim li ntag. Nej pom dhau los ntawd tua tau npaum li no nkaus, tuag coob tiag tiag li. Tib co pas moob thiab pas cas thiab ntses daj tav, ob peb yam ntses huv si. Qhov nej pom ntawm no ob teg peb muab kuj yog tau ntau kawg kiag thiab. Zoo li no peb thiaj cia siab kev tua nplaum nyob rau hav dej. Kev yos hav zoov ntses yog ib co ntses uas tua kiag thaum twg pov nplaum yeej tsis tau ntau los yeej tau me. Cov ntses nej pom ntawm no ntses pas dees no na, ntses liab no na. Zoo nkaus tus ntses daj tav xwb tiam sis yog ntses liab. Tsam no tav su lawm, txhom tau ntses los tshaib plab kawg nkaus, coj ntses los tseev ua su lawm. Ntses dab tsi los tau txhij tau txhua li na. Zaj tswv yim txhom ntses no ces tsuas yog nyob hauv tus dej xwb ces tau tag nrho li. Tau ntses nab tib si. Txuas nkaus xwb cov ntses na. Cov yuav hau los hau, cov yuav ci los ci tsam no. Cov ntses no yog ci tau qab kawg nkaus li. Tsis kuam li, tsis kuam li ntag ho, koj tsuas muab suam suam. Los txog ntawm lub tsev teb no ces los noj su ntawm lub tsev teb no. Hais lus no, tuaj deb npaum no cia ob tug khaum daj rhuv. Pab no tuaj mus laij hav zoov, tuaj txog qhov chaw noj su lawm, tuaj txog nram kev khaws tau khaum khaum tuaj, cov khaum khaum tuaj ci daj ntxim qab kawg nkaus li. Noj su tag qhov no mas mam li mus ntxiv. Hnub no yuav tsum yog mus tsaus ntuj mas thiaj li mus txog qhov chaw na. Dej los nag kom dej txhob sau los mus. Yog lub loj mus no. Mus tshwm nyob ces lub pha rau kuv yog mus tshwm kiag tab tom ntsib kiag pom nyob kiag tus ces no ces. Teb chaws toj siab, muaj pov tsawg liab zoo li no thiab tej ntsuag kav theej no. Tsam no ci ntses ua su lawm, cov ntses ntxim qab kawg nkaus li. Taws los qhuav thiab muaj ncaig kawg nkaus, phim ci ntses tshaj plaws. Tuaj laij hav zoov tuaj noj li no mas qab kawg kiag li na. Qhov no yog ib lauj kaub ntses hau, hau tau ntses siav lawm. Tsam no los noj su na, lig tsawv lawm thiab, ntses los qab, noj mov yuav qab tas zaj tas zog tsam no. Peb cov no yeej tsis deb mus neb na, neb na. Nej cov kees nej tsis rau ntsev li os. Pab neeg, tus paus tus nyuj nyob ntawm thaum lub tsev ne thaum caij los mus tsev. Hnub no peb rov qab tuaj ncig txog teb chaws Phu Mwj, rov qab tuaj pom tej niam tej txiv, tej qub vaj qub tsev. Yav ntuj thaum ub lawv nyob rau teb chaws no tsuas yog tshuav cov ncej tse li no lawm xwb. Yav ntuj thaum ub lub zos no tseem nyob mas tej niam tej txiv tej phooj tej ywg yeej nyob coob kawg nkaus rau tej no na. Sawv daws nim no sawv daws nqis mus nyob rau nram nroog tag lawm, yog li thiaj tshuav tej qub zej qub zog ciaj hav tauj hav nqeeb, ciaj ua hav zoov hav tsuag tag li no lawm xwb. Lub zos peb pom ntawm no yog lub zos Phu Mwj. Cov no yog ib co ntsuag xyoob tuag tswm nyob rau hauv tej quas tsev tej qub zej qub zog. Sawv daws khiav lawm ntev niaj ntau xyoo kawg nkaus li, tej xyoob tuag tswm yeej loj los luaj li no lawm na. Lub caij no yog lub 8 hli ntuj yuav luag tas pib rau lub 9 hli, ces yog li ntawd tej kaus xyoob tab tom tuaj zoo li no. Thaum ub tej niam tej txiv nyob rau teb chaws no lawv yeej nyiam nyuj nyiam twm thiab kawg nkaus li, yog li tej no yog lawv tej qub nkuaj nyuj thiab nkuaj nees xwb. Lawv siv nees ua cov thauj nra thauj mov noj nram liaj nram teb los. Peb Hmoob lub neej nyob puag saum roob mus ua teb puag nram tej ntas toj tej kwj ha mas ev los ev nce toj los noj na. Yog li lawv thiaj siv nees thiab muaj cov nkuaj nyuag nkuaj nees npaum li no. Nyob rau lub teb chaws Phu Mwj ntawm no los lawv yeej nyiam nyuj sib nraus kawg nkaus li thiab. Teb chaws Phu Mwj muaj ib lub tshav nyoob hoom thiab yav ntuj thaum ub nyoob hoom yeej yog thauj mov tuaj pov rau lub tshav nyoob hoom saum no rau tej niam tej txiv nyob teb chaws no noj. Lub tshav nyoob hoom nyob rau saum lub dawm no na. Fab dhau ces mus tsis txog saum lub tshav nyoob hoom. Tej zej zog no tej tib neeg khiav tag lawm, kuj muaj tsiaj hav zoov los nyob hauv tej zej tej zos, kauv npua teb los nyob coob kawg nkaus li. Yog li tej tsev vov vov nplooj tsawb no sawv daws tuaj laij hav zoov, tuaj tua tsiaj hav zoov, tuaj caum kauv caum npua teb, lawv kuj tuaj muab nplooj tsawb rov qab los vov tej qub tsev, tuaj pw laij hav zoov ua nplooj tsawb tuag ntuas li no thiab. Yog ib tug npua teb tab sis tseem me tsis tau loj txaus. Lawv rho aub caum na, cov aub no heev kawg nkaus li. Tus aub tom tus no, tus twg? Tus pw tod los? Tus dawb dawb hauv qab los? Cov aub no heev kawg nkaus na. Tus tom tus npua no yog tus hauv no na. Nws cia li ntes kiag laib ciaj ciaj cia tus tswv mus pab, cia tus tswv mus txog tus tswv cia li muab pav tiav taw xwb. Thaum kuv mus yuav txog mas hnov cov aub tom coob coob tag kev tab sis mas cov no teb cov aub caum npua xwb. Tus no ntes ciaj ciaj na, tus tswv los yeej keej kawg nkaus, ho tus aub los yeej keej kawg kiag thiab, thiaj li ntes laib npua teb ciaj. Ntes tau npua teb ciaj ces laus neej laus txiv no nyuam qhuav pom zaum no xwb na. Aub tuav kiag lub xub qwb saum no ntawm qhov aub yaim yaim no ces tus tswv mam mus phua ncau, mam xeem mus phua ncau los txog ces mam los pav tes pav taw los yeej aub tseem tuav tos li. Heev kawg nkaus. Tus aub no yeej tsim nyog hlub na, tau poob nqaij nkaus xwb vim tias tuav tus npua no ruam dhau lawm. Npua teb mas yog ib yam tsiaj qus uas nyaum kawg nkaus li. Yog aub tsis keej ces ntes tsis laib thiab na. Npua teb ntes tau ciaj ciaj los coj los mam los tua cug ntshav li no na, yuav ua ntshav ciaj noj thiab. Qab xwb xwb zoo no, tau noj zaug ntshav ciaj npua teb zaum no noj ntag na. Npaj txuj los, qos qoos tib si.